I want to make one thing clear. This movie you just watched isn't about me or Tim Ballard. It's about those kids. Abraham Lincoln credited Harriet Stowe when she wrote Uncle Tom's Cabin. This powerful story inspired millions to rise up and fight against slavery. I think we can make Sound of Freedom the Uncle Tom's Cabin of 21st century slavery. Me hizo... Ahí nomás. Gracias. Chicos, ya fui a ver Sonido de Libertad, Sound of Freedom. Acá está mi boleto, esto fue lo que pagué. Ahí pueden ver el precio en guaraníes. Voy a dejar ahí abajo el precio en dólares y en euros. En el canal secundario les digo mi crítica con algunos spoilers.